Bueno, realmente las conclusiones son de que está claro, de que es un tema poco conocido. Existen muchas patologías respiratorias relacionadas al sueño que podemos tratar nosotros, como es el bruxismo del sueño, la apnea del sueño, el ronquido, que molesta mucho, sobre todo a la persona que duerme con uno. Y eso no se toma a consideración como una patología, sino como que si ronco soy feliz en el sueño. No, mentira. Tienes un problema de falta de oxigenación. Y eso es peligroso porque va a llevar a producir una serie de alteraciones de tu cuerpo que pueden ser aumentar la hipertensión que tienes o puede favorecer esos cambios que pueden pasar en la membrana celular de todas nuestras células, alterándolas y consiguiendo llevar a un punto donde esa persona puede padecer patologías sistémicas, patologías coronarias, aumentar la agresividad de algunos cánceres por la falta de oxigenación. Entonces es algo muy interesante, algo muy importante, y nosotros como odontólogos podemos hacer lo que se llama una detección precoz por ciertas cosas características que vemos en los pacientes en su boca. Entonces es un área que nos han invitado los médicos a que vayamos a tratar junto con ellos estos pacientes. ¿Por qué? Porque es multifactorial y necesitamos compartir con ellos tratamientos, como el tratamiento que hacemos nosotros, que es un tratamiento con una férula de avance mandibular, un aparato oral, que lo que hace es abrir la vía aérea. Entonces, claro, por esa razón los médicos quieren que nosotros trabajemos en conjunto, porque es algo muy importante en la salud. Y eso es lo que nos ha llevado a nosotros a crear esta sociedad de medicina dental del sueño para poder ir a la mano con los médicos a solucionar los casos que ellos no puedan solucionar y que se vea que el tratamiento más adecuado sea el tratamiento dental. La medicina dental del sueño y toda la tecnología que existe de inalámbrica, de hacer pruebas del sueño respiratorias, que ayudan a que nosotros podamos detectar, sobre todo los implantólogos, que el paciente que presenta movilidad, fractura de los implantes o de las prótesis, es un paciente que tiene problemas de bruxismo del sueño y posiblemente tenga apneas. Entonces, la evolución ha sido muy grande, o sea, y cada día más, porque es un área tan importante a nivel médico y odontológico, donde todos los odontólogos podemos intervenir, que es algo increíble esa evolución. Y cada día vamos a más, porque cada día vamos sacando más cosas, hay más publicaciones. Entonces yo creo que ahora mismo estamos en una proyección muy buena, por lo menos en el área esta de inicio que tenemos ahora como nueva, aunque en España es nueva, pero en Estados Unidos y en otras partes del mundo tienen 25 o 30 años trabajando los dentistas en estas cosas. Entonces por eso te digo que por lo menos nuestra área ha sido una evolución grandísima. Los retos pendientes, por lo menos por mi parte, como soy la persona que se encarga de informar a los pacientes y comunicar, yo creo que tenemos que enseñar a los pacientes que nosotros pudiésemos demostrarle que ellos tienen una patología que ni siquiera se han enterado, que luego piensan que porque no duerman una noche o porque ronquen están muy bien, y resulta que no. Son patologías que a la larga van perjudicando, no al principio, pero a la larga. Entonces tenemos, por lo menos es lo que yo hago en la consulta, trato de enseñar a los pacientes que hay este problema, que es un problema muy importante, que le hago cartas para que vaya al médico y le diga qué es lo que le está pasando, le hagan pruebas. Entonces hay una relación muy grande entre los médicos del sueño y la odontología. Y eso lo hemos conseguido en 5 años que tiene la sociedad. Entonces, significa que es importante. Yo no había venido antes aquí a este tipo de evento en Barcelona, pero lo veo muy bien, porque no es algo masivo, es como más familiar, ¿no? Y aparte de eso, pues tenemos buenos conferenciantes, speakers, que están diciendo algo nuevo que ha salido, algo
que ellos con su propia práctica han conseguido que sea interesante o que se pueda mejorar, ¿eh? Y lo veo así, o sea, que es algo bastante interesante este tipo de más acercamiento entre colegas, no esos grandes congresos enormes donde casi después no te enteras de nadie, no conoces a nadie, no entablas amistad, ¿no? Y esto es bonito, ¿no? Vamos a decirlo así, es bonito en la área de salud, que podamos compartir muchas cosas, porque no todos tenemos la solución de todos los problemas. Entre todos podemos solucionar muchos problemas. Ese es el fin, ¿no? Juntarnos para poder solucionar más cosas.